tựa rằng soi sợ bài riêng tam dạ ở rương khơi mà rương đại miên trầm nong chương thả bầy sồn đôi tay tay bài xâm trình ខ្ញុំសុបាយចិត្តណាស់មែនតាថ្ងៃហ្នឹងទេរាល់ថ្ងៃសុបាយចិត្តណាស់លោកអើយបើតថាខ្លួនឯងហ្នឹងវាមិនម៉ាយមែនប៉ុន្តែមានកូនស្រីមួយជីពីមួយថ្ងៃរៀននោះរៀនប្រឹងប្រែងរៀនសូត្រណាស់អាណាមិនសុបាយចិត្តឯកូនប្រឹងរៀនម្លឹងងារប៉ុន្តែថ្ងៃហ្នឹងឆ្ងល់ណាស់វាចង់សឡកកោអូនមិនចាំយូរម៉េះណាអើមីនអាយ៉ាអេស្អាតម៉េះនេះវ៉ាវធំមកវើយស្អីគេហ៎ហើយស្អីគេអូយឯងទំផ្លែកឃើញវាធំមកណាធំប៉ុណ្ណាឯងដែរចេះតែថាហ្មងម៉ៃនេះហ៎អាចារ្យដឹងខ្លួនឯងធំឯងធំស្អីហ៎មានបានប៉និតមើលខ្លួនឯងធំអត់ប៉និតស្អីគេអត់ដឹងផងហ្នឹងអឺមើលវាអត់ដឹងថាវាធំម៉ៃជាចាំស្អីគេរូបរាងហ្នឹងវាធំនេះឃើញចំកំមស្ដោកឯណឹងក៏មិនថាចឹងគេថាធំធំហាហាហាហានិយាយថាថ្ងៃហ្នឹងកូនមកយឺនពេកកូនឯងបុលធ្វើអីបានយឺតម៉េះកូនទៅពិភាក្សាទិវាជាតិទៅយុទ្ធនឹងជំងឺអេតជំងឺអេតចាអូយកូនឯងកូនមើលកូនឯងរៀនសូត្រចេះដឹងឯខ្លះមើលមើលបងបញ្ជុលបានកត់ចាំមកដែរតាម៉ែអើបញ្ជុលម៉ែឲ្យបានដឹងច្បាស់ផងមើលអញ្ចឹងម៉ែចាំស្ដាប់ណាកូនអាចណាឯងស្ដាប់អាទៅមុខតិចកូនទៅមុខតិចអាទៅនឹងក៏បានត្រៀមណែត្រៀមចាស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាគឺថាយើងទាំងអស់គ្នាចូលរួមចំណែកដើម្បីកាត់បន្ថយការឆ្លងមេរោគអេដស៍ឲ្យបានត្រឹមឆ្នាំ2020អឺចាហើយជាង25ឆ្នាំកន្លងមកនេះមានអ្នកឆ្លងមេរោគអេដស៍ចំនួន190,000នាក់អ្នកឆ្លងមេរោគអេដស៍ហ្នឹងម៉ែ190,000នាក់វ៉ាវច្រើនម៉េះកូនចាហើយជាង12,000នាក់បានស្លាប់ដោយជំងឺអេដស៍អឺពត់ធោះស្លាប់ដោយជំងឺអេតអឺច្រើនដែរហ្នឹងកូននឹងមានជាង70,000នាក់កំពុងរស់នៅជាមួយមេរោគអេតអញ្ចឹងមានន័យថាអ្នកដែលផ្ទុកមេរោគអេតហ្នឹង70,000នាក់រស់នៅសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងម៉ែណាអូយអាណិតពួកគេណាចាហើយឆ្នាំ1995រៀងរាល់ថ្ងៃមានអ្នកឆ្លងមេរោគអេតប្រហែលជា65នាក់ហើយនៅឆ្នាំ2014មានអ្នកឆ្លងប្រមាណជាង2នាក់ក្នុងមួយថ្ងៃអឺអឺគេចូលដឹងណាកូនឃើញឯងកាត់បន្ថយច្រើនណានេះគេថាប្រជាពលរដ្ឋយកនឹងច្រើនពីមុនម៉ែស្ដាប់មិញឃើញចាស់ច្រើនណាលើ12នាក់ណាចាអឺអឺហើយប្រហែលជា40ទៅ 50% ក្នុងចំណោមយុវវ័យការឆ្លងថ្មីថ្មីនេះជាង 80% គឺឆ្លងតាមការរួមភេទអឺអឺអឺអឺល្អនឹងបន្តមកគឺឆ្លងតាមការចាក់គ្រឿងញៀនអឺអឺអឺយល់ហើយម៉ែអឺអឺអឺនិយាយមកកូននិយាយមកប្រអ្នកដែលប្រឈមមុខក្នុងការឆ្លងមេរោគអេតអេតខ្ពស់ជាងគេក្នុងចំណោមយុវវ័យធ្វើការនៅតាមតំបន់កំសាន្តក្រុមបុរសឆ្លងបុរសនិងអ្នកប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនអឺអឺអញ្ចឹងមានន័យថាសម្បីតែមនុស្សប្រុសហើយមនុស្សប្រុសក៏ឆ្លងមេរោគអេតដែរមែនណាអញ្ចឹងចាយើងធម្មតាយើងដឹងថាតែស្រីហើយប្រុសបាទអាចឆ្លងបានអញ្ចឹងមនុស្សប្រុសដូចគ្នាក៏ឆ្លងដែរម៉ែអូណែប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់តោងយល់ដឹងគ្រប់គ្រប់គ្នាឬទេជាពិសេសយុវវ័យមែនទេកូនហ្នឹងហើយម៉ែហាក់ដូចកូនឯងអីដែរហ្នឹងណាត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នចុះដៃគូរបស់កូនឯងដែលគូទៅដឹងនោះមានបានទៅពិនិត្យឈាមអីទៅពីរអ្នកហ្នឹងជួសឈាមឲ្យត្រឹមត្រូវអីម៉ែគ្មានអេតគ្មានអីទេអើម៉ែជួយអណាកូនអញ្ចឹងយុវវ័យទាំងអស់គ្នាតោងតាយល់ដឹងណាកុំងំគ្នាចង់តាមការឃ្លានណាត្រូវតាផងប្រយ័ត្នយើងកាត់បន្ថយលើទេអឺហឺណងាយតុបស្កាត់ជំងឺអេតកុំឲ្យកើតមានឡើងចំពោះខ្លួនយើងហើយចេះការពារប្រុងប្រយ័ត្នខ្លួនយើងផ្ទាល់ហ្មងម៉ែណាឆ្លងតាមការរួមភេទណាបងប្អូនមិនធម្មតាទេចាតែមីនាងថ្ងៃហ្នឹងដែលកូនឯងរៀនសូត្រចេះដឹងហ្នឹងណាម៉ែសប្បាយចិត្តណាស់ម៉ែឲ្យមានរង្វាន់ឲ្យកូនឯងមានកាដូអូមានកាដូម៉ែយកមកអឺគាត់ឯងចង់ដឹងថាអីឯងកូនអីគេអើយម៉ែចហុយប្រហុកមកចានឲ្យកូនឯងហូបតាកូនតាតាកូនតាអហាមកកូនមកThank you.
xăm chất cái luôn anh chê tay nó kê xăm chất mà lê tê nó kê nhồi nhồi bài khí rùi hơi không trọc lời bài khí rùi hơi không xăm nhằm chẳng vì bài bị ơn nước đạch rồi hôn lực đạch rồi hôn chẳng vì bài ơn chẳng vì mong bài ơn cất ơn rồi cất ơn rồi hôn chẳng vì bài ơn chẳng mặn hà bài bị ơn cất ơn rồi hôn bắn nó chẳng nguyên nói tiên anh ấy mẹ xưa trả lạp ấy nè anh ấy xưa tình ngọt anh nhờ lâu thế nà cái à đạch vật mẹ nâu nếu mưa school thì anh đi xa anh mốt đòi hang mày dây vậy nè à con là hang mày dây phát một thứ xa rồi cái à anh mì rú của à đạch vật thiệt á chú à mì chú rút của miên mì rút của miên bông miên pha ôn nha nhưng gù ọt đăng bông đăng pha ôn chả đi và căn bông pha ôn nà và căn anh khám pháp là cầm nơi cao hết một nạc kia xa thư được bia được bia anh đã cho nhà anh tiên cười chết đấy chứ à em lên em lên mày đi mua sao mà mày ăn đi à thơm à thơm đâu mà mì dùng nâng bạc chất lưỡi bạc luôn rồi tiền lão ơi chưa nhà chưa như này định đang đăng ấy phải anh em ơi nhẹ pi chương đâm nhẹ phải em đâu nè mẹ anh chăm anh cất đã không hề nhảy tiền anh biết anh một chẳng chẳng ấy chẳng lành chỉ chi chỉ chi anh lành thế kìa hỏi cho anh chứ anh bơm phong anh ấy giặt tí còn tư mà anh thế anh mai giặt tí à mà tôi mày ơi bánh nà tô thì mình không vô xoay được luôn luôn anh bơm anh cường bẹp cái nhỏ bẹp đó à mai yên cái đấy cũng khoa là yên ghê rốt ếp mê rốt ếp đập bật ếp anh vì muốn anh ớt đăng anh đau chùm lon anh để tuôn chia vì mê máu nè thảo ta mình kê mình phụ ngân tầm cuối chăm nó anh cho tạm tiếng nè khát phê là khát phê là món anh xlong ngay rồi anh không đây bốn cái miếng này cái xlong là anh đăng á, anh đăng á đăng mấy anh thấy nó là tiết sửng nạn thả kia vạp mất đăng anh plop ừ anh đâu biết biết đặc bài chương kia mà cái làm plop anh lập vừa đó hóa vạp á anh xô qua cho anh ơi thật sẵn khó anh á anh ơi khơi gì sẵn khó anh mong anh ngày muốn sẵn khó chẳng đây nâng anh plop đâu miền áp hồng cuốt anh lơ chẳng anh hát đang làm này gồ à hợp hiểm mà em score phong mà em score đi chứ ấy anh muốn nó cứ giả riêng ở riêng kèm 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 lắng anh á kèm kèm anh mê tao nào mê mê cô chồng mê mà anh cứ mê ăn bài mà เรื่องไอ้ในยัยคเนียกมประหังซาเลยเนาะการไอ้ปันตรวจย่อมเนี่ยการไอ้ปันตรวจย่อมอันดังเจ้ให้หันหาวมือสั้นไอ้เทวันไหนเชื่ออันก็มาดังทำไมเธออันดังเทมีเรื่องไอ้กับพระหังซาโอ้นี่ชิคุณออลลินมา
cô tam hê đá mau chung khí ở nào bà chung mau hơi nhờ bây cái bà đấy ê à nà kê mà cây kì nhìn nà mẹ anh nhằng à kê mau cây được sao kì là vô căng như nửa bà tía mày trời vô nè công chìa bà tốt khí trâu là hô đó bê mê ai tha nà hả hai anh nhằng lại ca nghe anh mê hả anh hãy trời hành bông phải tự bất tài dụ cho những anh men thiết bất anh phải ôn hả anh trời hai anh bông tay cả lại ca nghe anh trời hai anh bông mà đồng nghe chưa đi quạt căn trái lên cả lại thứ ca anh hao anh bông á nào anh bật căn mấy hả bật căn mấy bữa nào tiếc anh hao anh bông anh được lại thứ ca anh hao anh bông mà anh ăn chút đi à bỏ qua là anh trong dây tha bọn ấy mình bọn nhom à anh bọn hình chú chơi cho nhom à chú chơi con tay cả lại thưa ca khi nhom mê tay hai sầm bọn ồ chắc tay bên nơi cái ấy bọn anh mình tất hao vậy anh bọn bọn đó chắc nếu tía anh được lại thưa ca anh hao anh bọn á nếu tía chăm anh hao anh bọn ôi anh viên mỏ à anh thưa đây anh chắc á lừa chá anh hao à đào cầu mới nhà vậy bọn mình anh bu mình lừa anh có trăng cân luôn mẹ anh nhặt phụ anh này nhăng tôi lư lắm à ba phụ anh nha anh đang mê rục ế thật lại cho em đang xây kê à cập à khám anh xa khói xây kê chẳng ngư đang xây bảo xây ê bù la cho mà phấp anh kia anh xuyên cho bao ông ấy à lươi gì mong á à lời chẳng ngư ế à lời anh mới tìm ra được xa phụ anh nó phải đằng ca nghe không bật tốt nhóm không bật tốt nhóm cất đó ca nghe phía rồi anh cái đó anh nâu lư anh cất mơ rồi thằng ấy anh chụp con bắt sắp hiểu rồi hay phụ ấy ta mà nét đắp hiểu rồi ai chụp con mình bán là sao của anh ai thuê cái tịch phê à lâu lâu nhầm xua mì anh bắt sắp hiểu rồi mì anh can khàng ai khàng ai má mầm lóc băng bon băng nấy lóc bay như tới anh mầm lóc rôm phết mỏng à lóc rôm phết mì anh can à nhà can năng hà nô can này vậy kì à nấy cho như tha lợn ra lòng nam cường nhiên chặt thằng nam ấy nâng ấy bà hông nâng đôi quạt tha bằng tờ tha chân tầm lo người ta là biết chặt thằng nam cường nhiên được môi ca pra bỏ lọp xem được chuẩn lam ca một trên chim chứ ấy nâng chàng hãy cho nhom nè nhưng mà cái ta xem xây nhân mền à ta xem xây nhân ảnh hẹp xem dậy kì dọa xua anh mạch đắng á hãy bực bờ mềm đang có nhom mạch đắng à xem dậy kì anh xua ta một tờ nhé hãy cho anh cho anh tớ ai tập ban tầm lo mê rồi em ban châu không luôn mà nữ cứ chỉ chốc chơi được bao mê rồi cho chứ ngay bây giờ chẳng khăn những cái lại luôn phết nâng hai bầm luôn phết mấy anh vô hỏi em đâu à thâm khăm là chi ấy vẫn mới cho luôn ấy thâm lật ấy cho mày rồi ấy bắn hai tỷ pi à lấy đại bắt đầu sai à cá sờ lan khi nia sai đừng sai anh thua tôi chồng lo mà ra hơi anh lấy sấp biên miên với giai tê mà chẳng plap ai cứ tao cho bay cái chi mấy bạn cho nè ấy ở châu thần à ruột à phi à bờ thai thang ngay môn này mở pin nè môi pro môi sợi chắc anh được khi nào đặt tới chỗ thầm nè anh vu tăng coi pro bơ bập cột chập cột bắp cột thong anh cứ châu lăng thiết à thằng pro hỏi ban á châu ban nó pê hái nó tới tiết anh châu thần à dạ hay ao nhầm à rương ca pi à rương chạy tháng năm nhầm lon việc làm cái tên là làm mày mấy nó ngay mày à, ngày môn dương thì mê rô ed đấy miền nẹp tục mê rô ed đấy kia mà xông tha ôi bong xông bị chia ban pram chân năm đọc chân năm tầm phê chân năm anh nhá không nên anh mới chật thua ed chật thua anh bị chia áo nhá bị chia coi là chốt con trang ngày nó dài láng việc đường tàu ngọt mấy ngọt ra ed nè chẳng anh mình tới khát ở đây trăm mưa mê lúc xung quân mất rồi dương màu cho ruông ngay đi đây ok mong ngày nắng này mong ngày nắng ồ cho ruông ngọt đi chứ ồ nè bây giờ chụp cái này bọc con chơi cái này bọc cái này bọc cái này ngò bà ơi mưa mê lúc quân mất cầm áo bớt cầm nạp cầm nạp cầm nạp chảnh mong một cầm nạp mà một cầm nạp xong cổ rốc mê xong đọ phịa hôn nó bóng lúc anh ra kết hàng cá là trong mấy chục bảy là ba nhá mà chồng nói trong tay pan á lúc anh mà rung bút thì mới khinh nhầm lúc khinh nhầm sai thốn trong đoạn tuần bình ắt trâu
bọn anh say thôn nhóm say dương bọn anh tiết bong xong đọc bẹ cả đá bong nè vậy bọn anh cất tha mê rục ếp say thôn nữa sai nè miên cầm nét sau ấy kì cục bông ở sông ngom nè ở đập lệch luôn ở bà sông phạp ơi à lâu miên mốc ấy chụp đôn ta tiết bong còn là khai ca lấy cái lên hai quên nó cái lấy rộp à này năng chả bì muôn tôi nà tôi nà miên mốc miên mốt đó bọn chả bê á cho à lấy đá tôi tự luôn mà ở ba mến đòi xa dương việc say thôn năng á à lấy mấy cái chân thân sẽ là miên cao được chung chứ muốn lưu dùng riêng đại sẽ đầy phí miên rụng ếch chứ muốn nâng cớm bởi lưng khám hói đại tiêm tạ chiệt chẳng chúng ta chú đừng bỏ khỉa mày mấy chlông tự can tâm bởi lưng khám hói tự mong tự bỏ lòng khá mẹ thương mấy chân nào tự bỏ anh chung chê chúi chúi đó tự lịch luôn đi cái này bị na tê mặc xong đây hả xong ngọp ơi gì ngọp tăng mặc khai tâm thơ tê xuống ấy tê bao giờ ấy chết chặt chia này tớ ba đây chụp tê mà nhôm nhôm mình sẽ lạnh nhẹ tê lên tê mà khan nhôm nhôm rong thì chặt chia đây nè gì ấy ngọp chặt chia bên tâm thơ tê xuống ba đây na cái hả cái tia lôi hấp dẫn ngọp mặc khai ơi chụp bẹ kì mặc khai chết đầu chặt chia tay à cắn hãy con lấy phong sấy à ôi mồm mục thì nó lấy phong sấy ra giấy ê anh dương chất chặt chiết chắc anh kẹo tô nghề hay không à tại đó là tại chặt chiết tôi cắt bệnh mắt bằng này năng ê kì à xong kì nữ à ê dơ ai ra coi pia chăng hay nhỉ? Ôi nhom tà khơi mưa sấy chăng nhom chập đám ô lô ngon. Mặc cran nè. Ôi chọc nè. Chọc ấy kiếm tôm mặt thôi ấy không chọc ấy. Công lược chưa nhom chọc trung nè. Lược ấy cho bằng ai lược chưa lược sấy. Ôi. Mà. Ôi. Sấy cái tiền đấy. Ai mặc cái nem hẹn bay vì mặc cái nem bay cay ở ấy nó ôi chết. Công. Ất mên bài mên xa thế xôi phong. Nè công chân thành dây tòa mà này mình tính cái nào bây giờ thá. Bà này mình tính cái bực màu rô mô mình. Cho này nó rô đi. Nhớ. Nó rô nó còn. Cái thao bằng anh ngọt ba rồi. Gì. Chịt chập chia đấy nè. Thầy. Nè. Hello mà nè. Thầy chẳng anh nè. Đi. Nè. Ngày năng dương chuốc cho muối lúc dùm riêng không. Nên nó bỏ ảm plan. Sao ta phục ở đây anh ông? Nhớ. À ớt mà cháu. Ai tôi tiết luôn cái lạnh lưng bàn đấy à. À ba. À sao bé thẹp bòi. Anh chết miên lưới tinh đâu ơi. À không mọc. Lạnh năng kệ đã ai kệ. Chẳng đăng ấy kì. Anh chờ bố anh chờ bố anh ca chân non anh ngọp bố anh đôi sơ bồ sơ bái nha cho lời mà chỉ liệt thòng nha. Hả? Hả cái bọc ớt. Nó cái cà phê thì vô tắc mền. Ừ bố anh cầm thi phần nào phần này. Mình thọt với hoặc với sạch bông đã bôi đọc khám ấy. Chấp. Nó ở xiêm này xiêm cùng nhẹ nhảy chót bên chăn hay cầm ôi cho mình sẽ đây ai. Nó. Ôi thời giờ đặc thú thức lại ra anh. Để xa phiệp xiêm phạt. Cùng muộn cùng muộn. Tôi có nhóm dây. Cha cho mình xua phía kê thì vô tạch ở khả nia. Nàng trông mê rộng ếp. Nàng bởi khám ôi. Đại triêm nâng lãng thang lơ với nhầy. Ê, chạm chưa thang cả đá đi, bỏ đi. Chạm lắm thang cả đá. Chà, từ ngày ni, miên ca chơi rôm chỉ thập ở đây đọc bông bùa vì lộp dung rìa. Chà, anh chân, chân xong anh chân lộp dung rìa chân mau. Thầy mệt nắng. Cho anh coi ná cho. Hay cái là anh cái miên anh coi mình coi. Hả? Nè. Sâu sâu mà cha. Chút chút. Làm thông cả đá à. Chân to có tay lâu. Chẳng làm tạm ná nên anh chứ ngon. Chứ mơ dùm miên anh vô để chết. Dùm miên anh vô để chết. Dùm miên anh vô để chết. À mẹ này vô để chết thôi dùm miên cậu. Rồi anh nói là anh coi mình coi chăng. Cha, khả nạ bên đi. Xôm lộp dùm riêng. Miên bật xa. Tì bì miên dự bò. Tì bay miên mật tệ. Tì buôn. Vậy anh vậy ta.
ta môi tiếp bà man mặt đó ngô chợ ớt anh dây hông ngày đi nhóm đôi chìa miền kia tiêu khu bục hú này đại bàn miền ca chô ruông bì lục mê lục chẳng ớt thế rồi ngày mới tháo hết thế rồi ngày mới tháo kìa tập ngày đi với hay là miền ca chô ruông ông bì xâm nạ mau để thấu chạp chiệt mạch mây ba tiên ba thay này trong ba bê tư ca sẽ đây mỗi sẽ đây ông bì mê lục ếch chẳng ớt mê lục ếch cái thương mấy cũng ớt lắm mình ớt lắm mê lục ếch chụp rùm phết nô bà nè à chụp với sợ bốc lên tôi tập lửa chụp lọc nhà thôi à ôn ơi vì trẻ chụp rùm phết bà nè vì mình cầm lăng nè anh đọc rừng lúc anh đây bà rừng anh tập bì ngay bằng bánh râu rồi cầm đây anh xua đời cháu lúc dùm rừng anh chụp bà nè cà rùm phết nè cầm dây đi tui chạp tiền ôi miền tù sáp tiết alo mai môn anh miền mơ tù tù hòn ao à, còn chưa à, tạ gì mỗi tất cả hai anh tập lâu rồi ba này đá này chưa việc ai à lâu dừng người bài màu cam bị thịt bao giờ vĩnh tôm chơi bị thịt cà ní chà xuống nó tìm mũi ta à chụp mặt ý chụp miền rừng mũi chụp khăn á bỏ bọn mình đang ngay ớt mình đang ngay cầm bật thiếu chụp khăn á mạch à mạch thằng em lông cầm riêng lông dông riêng tay ta khỏi sớm ý bỏ khuy này huynh mọc trong prap ý kì lông trong quý cao mà trong prap thạc là khôn bà xạ chắc nông cam bị thi điện thầy xong mọc chất chắc nông bó xì ẩn xì à lâu cái đồ màu ngay màu ngay ừ tao tao màu màn mình à lâu cái chắc bên màu phẩm buôn tao đo màu đọp dục chọp cam thi điện thầy xong sát bác mơ bó xì ẩn xì khơi nháy chọp mà ớ chọp bí lại bông chầm lòn mỏng nước mỏng bông bơ nhảy nè chầm lòn bà đá mơ bà đá ở tàu đi bê lại kê bông chả nhân mơ mùi kê tới đập hê kê mơ chọp cái bắt lớn lớp lì là chàng chàng nhau xong ăn xong nua à rừng thu đàn đơm em ăn tầm mưa kìa ô nhầm tầm mưa làm sao ngay nè ai tầm mưa như tầm bị lọ mơ như tu à mua tu à cứ đứa nào tu thơ lọp lọp nó chút chàng nhà chốt ê biết bắt lọp chút à chàng nhà chốt à xong tiên nữa tê à chốt xong tiên à năng tu à chơm nó nghe tu à chơm chứ răng à mua tu à mua tu à không rừng thu đàn đơ à cứ đứa nào à lối chương vô mơ chôm tùm ban đi sao nó nghe chứ à ná cái tha lò mơ là bọt tu ơi tu mê lò mơ lâu rồi thì cả đi chà ta nè mình vô tử xa đôi mà đây khá xong đạp ca bia khá luôn nè bì ca chlong mê rục ếp xong tử mua xa thôi xa đạp ăn cho bà tê ta nè mình vô tử xa đôi mà đây khá xong đạp ca bia khá luôn nè bì ca chlong mê rục ếp dây tư dương tùm pra pra sao mà nà mây bà sao bây giờ pra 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 ở tập ba nó pra là bột thế Thôi hai pra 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 ở nhà mai chỉ đắt khác nâng pra pra ở bán trầm cầu yeah chơi vô mùi bật tu Snow TP cho đi rob bị mù là hai đại trai chlong mê rốt ếch nâng vị thi ca pìa cứ dương trấu chùm rủnh đại cu sa ha mùi mùi ỏi miên đại cu chào vô lên anh đang đang nhìn thấy đại chứ mùi tôi lần chật ngó bê trâu cả năm miên đại cu chào cứ dương mê rốt châu có lươn đài khó xong chùm tua tua sắc tập hiếp cái cái mưa cái đám mò ไอ้แกนี่มือกระตามอ๋อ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 ไอ้แกนี่มือกระตามอ
Bà sân bà nè trâu đầy cú bộ bùl tàu đà lên. Đầy cú xin hà chứ nữa. Hay nâng cho ta dương nó tao thôi đôi đại chấm. Tôi hay. Tao ở ban
lươn bằng phót. Lươn bằng phót. Hãy chạp. Hãy chạp thua tam bằng nón để kêu chồng ban. Hãy chọt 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 chọt. À. Hãy khó. Khó. Bà sân bà đại cú bà bố tao cả lãnh. Chọt chọt chọt. Để xua sắp cái lũ. Trong ra bệ thả nâu, miền này thả tê. Tê. Pi. Delay. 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 Là chắc. Miền này thả bụng dịp bê. Ồ. Bụng dịp bê. Bị bay. Bị bay. Promise. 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 Mình mên rôm đi. Mình mên rôm đi. Cái gì? Rạp kê đó. Sân ở nhà khỉa sân. Năng. Ồ. Hãy tiếp. Sân ở nhà mãi tớ. Sân ở nhà môn kê. Thả bé rứ. Mình prom. Bé. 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 ថ្ងៃនេះឃើញថាកម្មវិធីចូលណែណែណែណែមកសំណួរទៀតកម្លេចកម្លេចកាត់លើកាត់លើយាយចង់ផ្លេចចង់ផ្លេចមកស្ងាត់កុំមកតានអ្នកត្រូវធ្វើឲ្យបដិសដើម្បីសម្រេចគោលដៅ 03 ឲ្យបានច្រើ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 នច
chúng tôi đi lượn mơ thật đà xôn chlong miên nơi thang miên ca chlong mê rô kết râu ta nhất ngọt xôn slap miên nơi thang miên ca slap đòi xa mê rô kết râu xôn rửa ẩn bán sạch đầy thang mình bỏ cánh, mình rửa ẩn, chồng búa, nét cao ết trông hứa. Chơi dù. Dù chanh đi hai câu. Đôi chân này, về tỷ ca giờ này, cam bị thi xôn bây xa đây ông bí chồng lo chồng ngươi ết. Tâu mà nụ. Tâu ban chơi chồng nè. Tâu lư. Crom bờ lưng khmao trâu tôi chăm chi. Chơi dù. Bạn pin ai nọ? Bạn pin ấy. À, bất kỳ bạn pin ai dương dương pin. Ta dương từ chlong mày đồng ế thì mũi đừng chứ rút. Bạn ạ côn bạn đừng gặp lại khai sản mà đã chọc. Xong khăn thẻ bày tu rồi còn một chung. Vì xong đây mình cố gặp bày phá bỏ từ lửa ở lòng. Xong ạ côn. Chà, ạ côn xong đạp.